جماعة الخير، الله يعاونكم، إن شاء الله راكم بخير وعلى خير. اليوم j'ai décidé de faire autrement. Une vidéo à partir de mon petit atelier. Et je vais devoir justement, يعني j'ai une mission اليوم اللي هي la plus difficile des missions اللي لازم نخدمها كل خطرة. Vous savez ce que c'est que la plus difficile? Ce n'est pas tourner des vases, ce n'est pas les monter, ce n'est pas les concevoir, ce n'est pas... La plus difficile mission, mes amis, c'est le nettoyage. Je vous laisse deviner. شوف. Voilà. La plus difficile mission, c'est le nettoyage. Et donc, dans ce même cadre de nettoyage, juste deux petits mots pour régler un petit compte. هكا وما نبلعوا الباب هذا ما نزيدوش نحكوا فيه. Donc j'adresse un message لجيلو، ماشي الكيلو، اسمح لي على كلمة الكيلو. على كل حال انت ما تسواش حتى ربع وقية وما تسواش. Donc bon, tu as trouvé le moyen de regrouper la ligue des LGBT algériennes quelque part en France ou je sais pas quoi. واللي الهاجس نتاعكم الوحيد c'est avec ça que vous allez construire une société. Vous prétendez que les musulmans ما لحقوش la technologie، ومن نعتونا la technologie اللي لحقتوها نتوما، la technologie نتاع اللي تبيعوا الذمه نتاعكم بقرعه بيره نعتوها لنا. C'est ça la liberté. Donc la liberté, ça se résume à vous saouler la gueule et à forniquer dans la مانيش عارف أنا le cadre de l'homosexualité et consort. Une bande de lesbiennes assoiffées, une bande d'homosexuels assoiffés, et vous prétendez défendre la démocratie contre l'obscurantisme islamiste. Où on constate très très bien باللي bon الشبهات اللي راكو تقيسوا فيها c'est du recyclé. عينا ولا لا عينا، قسما بالله بهايم اللي كيفكم والله لا عياونا، جياح ماشي بهايم، parce que البهيمه قادره تكون عندها beaucoup de courage، mais نتوما حتى le semblant de courage ما عندكمش، طيح في الكلام et cetera. ونقول لك يعني كان ماذا بينا puisque vous défendez l'Algérie contre l'obscurantisme و contre l'islamisme، كان ماذا بينا نشوفوا خنشوشك انت الجايح في 92. ها الناس اللي كانوا معايا كي كنا نديرو في ال ratissage، حنا on a défendu l'Algérie contre ce que d'autres ont prétendu بلي c'est l'obscurantisme. Malheureusement, il s'avérait que c'est une guerre fratricide, ni plus ni moins. Donc mais الخالات اللي كيفك ما شفناهمش، الخالات العواتق اللي كيفك ما شفناهمش. De toutes les façons, donc on vous connaît très très bien, on sait ce que vous valez. Dans ce monde virtuel, vous pouvez vous faire passer pour ce que vous voulez. عنتر بن شداد كاع، y a pas de problème. وعلى الطياح اللي طيحته et cetera ماشي مشكل، y a pas de problème خويا، غير الجبال اللي ما يتلاقاوش. ولو كان نتلاقاك انا ما نديرش كيما الزاهي العنقان، نجي نخلص عليك قهوه à ma manière، نجي نخلص عليك قهوه à ma manière. وعقل يعني نقول لك غير الجبال اللي ما يتلاقاوش. Donc voilà, continuez comme ça, d'accord. On ne s'en sent plus concerné. Je pense que c'est nous qui avons une mission beaucoup plus importante à faire, bâtir notre pays et le débarrasser de la vermine qui vous ressemble, le débarrasser de la vermine qui ressemble aux généraux qui ont permis à ce que des spécimens pareils comme vous puissent exister dans cette société de valeur. Cette société de valeur malgré vous. Continuez comme ça, il n'y a pas de souci. هذا هو، كل حاجة خصها وقتها واش بغيت. Donc ان شاء الله بحول الله تتنقاو كيما يتنقى هاد الزبل، غير c'est une question de temps. و puisque l'Algérie دروك اللي c'est la phase وين chacun s'exprime، خلونا نشوفوكم في الحراك وفي المظاهرات وبرا في الطريق. انا سقسيت جماعه فرنسا مازال ما شافوش جيلو يخرج protester بالحد ولا ب je sais pas quoi. نعتنا درنا une vidéo، pourtant تما كاين la police, elle défend les gays كيفك و les lesbiennes اللي كيفك و et cetera. Donc tu n'as rien à craindre. ما غاديش يجي واحد، ها بالك هنا في الجزائر يجي واحد يعطيك زوج كفوف، بصح تما لا، y a pas de souci. Donc نعتنا واش راك دير. الجايح. لا اله الا الله محمد رسول الله. وعقل واش قلت لك، غير الجبال اللي ما يتلاقاوش. السلام عليكم ورحمة الله. C'était juste un petit truc sans plus. السلام عليكم ورحمة الله. زيدوا سبوا ربي عز وجل. واش نقول لكم يعني، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء بنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء بنا، لا أكثر ولا أقل. احنا رانا نردوا عليكم من باب الحق، خاطر نخافوا من ربي عز وجل أنه على خناشيش كيفكم يخسف بنا الأرض. هذا ما كان، أنه على خناشيش كيفكم ينبت فينا أمراض عمرنا ما شفناها من قبل، أنه على خناشيش كيفكم يبعث فينا كانش آفة نحصلوا فيها، لأنه احنا نؤمن برحمة الله فوق الأرض ونؤمن بغضب الله فوق الأرض، لا أكثر ولا أقل. هادشي ما تقدروش تفهموه على كل حال، وما راناش طالبين منكم تفهموه، أنا طالبين منكم شوية احترام. وال libertinage نتاعكم والقرعه تاع البيره نتاعكم ان شاء الله تشربوا فيها الرهج، شربوها، pas de problème، بصح باش n'en faites pas un mode de vie, n'en faites pas un mode de vie. Votre misérabilisme ne regarde que vous، لا أكثر ولا أقل. يعني أنتم فئة الشواذ، وهذا مجتمع اللي محافظ ما يقبلش الشواذ. هذا ما كان، ما تغبنوش رواحكم ولا حاجة أخرى، ولا تهضروا على الهجس الجنسي، ومن انتم اللي عندكم هوس جنسي والله العظيم، اللي يعني قادرين تبيعوا الذمة نتاعكم، لخاطر الاختيار نتاعكم الجنسي اختيار تاع حيوان. داير كي تشوف جيلو مع الكلبة نتاع مع اختها الكلبه، تفهم باللي يعني voilà، qui s'assemble se ressemble، ويحنوا في بعضهم بعضيتو. وما الكلبة هذيك لو كان جات عندها تاع عقل تفهم ومشاعر وتحس و elle peut contester au lieu de dire هاو كيفاه تهدر نيشان، ce serait étonné de dire باللي كيفاش انا نقدر نكون مع حيوان اكلب مني، مستحيل. Elle aurait fait autre chose. Mais pour l'instant, elle est séduite par les croquettes. Donc, الله غالب، الله غالب. C'est une question de croquettes. لا أكثر ولا أقل. السلام عليكم ورحمة الله.